Maciej Stuch, 44L. Nie przestaje zadziwiać. Jego wyznanie zaskoczyło wielu. Maciej bez wątpienia budzi w naszym kraju ogromne emocje. Aktor jest jednym z największych krytyków rządów Prawa i Sprawiedliwości. Nie trudno się domyślić, że władza również za nim nie przepada. Młody Stuchr nie boi się wyrażać głośno swoich poglądów. Często jego słowa wywołują ogromną burzę. Ostatnio stało się podobnie, choć z polityką tym razem miało to niewiele wspólnego. Kilka dni temu pojawiła się w księgarniach najnowsza książka Maćka pod tytułem Stuchrmówka, a imię jego 44. Gwiazdo rozlicza się w niej ze swoim życiem. Nie zabrakło więc i szczerych wyznań. Jedno jest mocno zaskakujące. Okazuje się, że Maciek od ponad roku jest abstynentem. Do bilansu 44-latka możemy dodać, że rozstałem się z alkoholem. Doszedłem do tego, że szkoda życia na picie. Chciałbym przeżyć jeszcze bardziej świadomie drugą połowę. Nie odrealniać się niepotrzebnie, wyznał. Od dłuższego czasu czułem, że muszę coś z tym zrobić, że to zabiera za dużo moich myśli, kombinowania, samokontroli. Czy mogę jeszcze jeden kieliszek, czy już nie? Za dużo energii zacząłem na to wszystko tracić. Stwierdziłem, że kilkanaście lat spożywania alkoholu być może wystarczy. Swoje wypiłem, nabawiłem się tym, dodał. Pomponik życzy zatem wytrwałości.